pelaku anu ngaduruk mobil tim ses di posko pemenangan caleg DPR RI di Kabupaten Cianjur pengusungan anak di Ceraku Rengrengan Satreskrim Polres Cianjur. Tapi kaki wari eta para pelaku teh masih dipariksa. ia rekaman video amatir nalika hiji mobil kahuruan di Posco Caleg DPRRI Neng EM e Marhamah Zulpa di Kampung Ci Badak Desa Sukanagali Kecamatan Pacet Cianjur Satara waktuk Katompernaken. satutas Mesa minggu tim gabungan Barreskim Polre Jabar jeung Sarekim Polres Canianjur Narayangan pelaku pemesungan anak tilu orangrang pelakuan ngaduruk mobilte bisa dicerak. salah satuna kepala desa Nu masih aktif. tabi kaki war eta pelakuan utiluan T masihlakonan pemeriksaan di unit 1 sattres Krim Polreianjur. Kapolresiianjuran Deskun eta pelakuan Uutiluan T boga pancen anu beda tapi satu tas dipariksa secara acak otak pelaku nama Sumantri anu masih aktif salahku kepala desa. Dumas karena pemeriksaan kaguar pelaku nekat ganduruk mobil kalawan ngaubken kedua pelaku sejena antara nyeri H Tour Dengdem kacaleg DPR RI Anu Tenub Kende dirina saku tim sukses Dina Pemilu 2024 pelaku kunungsi aub salku tim sukses Di pemilu 2018 Turta harita eta calleg PKBTK pilihDI tersangka anu nga rasa nyeri H16 mawa dua orang pelaku sejana piken ngaduduk mobil anuker parkir di bulan poskop pemenangan kalawan Harpan berkas C hasil anu diken tim sukses milukaduruk OG. Lianti pelaku anu utiluan, polisi gen mengamankan sejumlah yang barang bukti nyata hiji mobil Toyota Alphard, pulas bodas, kalawan nomor polisi B hiji opas 8 hiji BVC. Lianti mobil OG diamankan cari gen esi sesa bahan bakar minyak, korek api gas, jeng sejumlah yang HP milik tersangka. Sampai dengan saat ini kita berhasil mengamankan tiga orang pelaku di prinsipnya, yang pertama adalah karena ada ada yang sakit hati dari si pelaku kemudian e, juga ada dugaan motif lain namun itu juga masih kita dalam Tersangka Nuti tilu di tibanan pasal hiji 87 ayat hiji KUHP kalawan ancaman pidana paling lila 12 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.